Club Junta, building Viva Malawi, viva! Viva freedom, viva! Viva freedom, viva! Aruta continua, Malawi aruta continua. Ndimafuna ndiyambe ndimoni muli bwanji a Malawi. Kwina kulikonse kumene muli abambo ndi amayi, anyamata ndasungwana. Ine ndithwere nyenye Mr. Game Changer chikuni chaushi. Sindimaopa, sindingatekeseke, sindingakhale chete. Palibe muntu amene angandilese kuyankhula mu nthawi ya demokrasi. Palibe muntu amene angandiopseze mu demokrasi. Chifukwa ndikudziwa ndi ufulu wanga kuyankhula ngati njika ya dziko lino la Malawi. Ndalama za misonkho yanga zikundipangisa ine kuyankhula. Ndalama zimene zikubedwa za misonkho ya Malawi, ife ngati njika za dziko lino sitingakhale chete. Malawi viva, Malawi viva, Malawi dzuka, Malawi dzuka. Achinyamata tienti dzuke, wosawopa, wosanjenjemera, wosaopsezedwa. And no one can take us back to one party system. Ife Amalawi tikupita chisogolo. Makolo watu anaphedwa, makolo watu anabayidwa misomali pamutu, makolo watu anagubudujidwa momvesa chisoni, makolo watu anapita, dziko linafika pa Japoni na kuti kutchula dzina la Kamuzu unali mlandu, kungotchula dzina la nduna kunali kuphedwa. Ife Amalawi tinachokako ku ulamuliro wa chipani chimodzi wa nkhanza wa MCP, umene achina Aloni Gadama anaphedwa, achina Sangala anaphedwa, achina Matenje anaphedwa. Amalawi sitikubwereranso ku one party system. Viva Malawi, viva! Freedom, Malawi, freedom! Nimafuna ntelo kuti wosawopa, Malawi belongs to us. Malawi ndi watu, Malawi siwa Chimwendo Banda, Malawi siwa Richard Chimwendo Banda, Malawi siwa Zikhale Ng'oma, Malawi siwa Chakwera, Malawi siwa Nkaka. Malawi belongs to us. So osachita mantha ndi wandale. Kaya akuendera magalimoto ndi atu, ali ndi chuma cho watibera ife, akuchimva mphamvu ife tsotili nazo mphamvu. Malawi osachita mantha. Ine ndithwere nyenye Mr. Game Changer. Ndabwera pano ndifuna ndiyankhe zimene ayankhula achimwene anga a Richard Chimwendo Banda. Malawi tamvesera. Wina aliyense wachipani akajabwera kuti afuna ayankhule ku mtundu wa Malawi, ndiye kuti agwirizana kuchipaniko amutuma iyeyo kuti akayankhule ku dziko, amutuma iyeyo kuti akabwebwete kapena akayankhule za nzeru ku dziko. Koma ndimafuna ndiyankhule ndiwayankha chimwene anga cha Chimwendo Banda. Unaona Chimwendo nthawi ikubwera, achimwendo musati kutafuna noka, kumeza sonoka zikukhambwirani zinthuzi. Achimwendo nchenche inati nsogolo mwabwino, mbuyoso mwabwino, mwabisala mbatata msana ukuoneka. Achimwendo nimafuna ndikuuzeni kunena kuti kalu achule anadabwa madzi muli mwache. Nimafuna ndikuuzeni kuti kulankhula kwa ndithendite na nthambwe anazitengera. Ndifuna ndidziyankhula myambi imene amayankhula late Vice President Saulo Chilima. Nimafuna ndikuuzeni achimwendo kunena kuti dziko la Malawi ndi la Malawi. Either you like it or not. Mukudzimva chuma, mukudzimva mphamvu, mukudzimva ulamuliro. Koma Malawi, we are not going back to one party system. We can't accept that system again. Nimafuna ndikushimikizirena Malawi kunena kuti achimwendo ndi MCP, achakwera ndi MCP, maplani awo tibwezeranso ku one party system sakuteka. Ife sitikhala chete. Ine ni Mr. Game Changer chikuni chausi, and I'm more than ready to die. I'm more than ready for anything else. Ine ndi freedom fighter, ndi jafera nchika cha dziko lino la Malawi.
makolo athu anafa achina Chigamba chifukwa cha dziko lino, makolo athu anafa achina Gadama chifukwa cha dziko lino, makolo athu anafa achina chakufa Chehana chifukwa cha dziko lino, makolo athu anafa achina John Chilembwe chifukwa cha dziko lino. Nthawi ino sitikhala chete tiyankhulira dziko la Malawi, wina afune kaya asafune, because Malawi ndi wathu. Nimafuna mtelo wa Malawi kunena kuti dzulo timayembekezera kuti achimwendo ngati Secretary General wa chipani cha nkhanza cha MCP abwera kudzapepesa ku mtundu wa Malawi kuti Malawi takudzunzani pa 4 years mutikhululukire, abwera kudzavomereza kuti boma lawo lalephera, abwera kudzayankhula kuti ndife anthu olephera mutikhululukire, ngakhale talephera ndife Malawi tikhululukireni. Kumapeto kwacha kubwera ndi kumatiopseza ife Malawi kuti wina aliyense amene atakumayankhula mawu oopseza kapena kumayankhula dzachakwera, ndiye kuti Malawi Police Force imene itembenuza sopano kuchokera ku Malawi Police Service ichita nafe. Nimafuna ndikuuze na chimwendo kunena kuti mawu amene mwayankhula dzulo omatiopseza kuti tisamayankhule Amalawi nthawi imene yoopseza na inatha. Ine nimaganiza kunena kuti achimwendo banda pamene amapanga play ma video a munthu amene amayankhula, amene amangoyankhulatu, apangaso play video ya Nkuluja amene anavala chipani chonse cha MCP ndi kumapasi komwe atanyamula zikwanje manja, namanena kuti ku Central Region palibe kudzalo wako, namanena kuti no amene angayankhule zina la Chakwera namususa nalimbana ndi Chakwera namasusana ndi Chakwera adzakhapa. Nimaganiza ngati video imeneja aitulusa, nimaganiza ngati achimwendo banda akanakhala organiza ndi wanzeru akanayima poyera kunena kuti wonse amene anachita chiwembu kukhapa masapota a DPP kumbowe, ife ngati boma tikuyambapo ndipo tikuamanga. Wina aliyense wa polisi ntchito yake ikhala kuti amange anthu amene aja. Nimaganiza ngati achimwendo abwera nimaonera kuti anthu aja anamenyedwa afodi kumpoto, anaumbuzidwa akukonzekera za msonkhano wawo kumene kumabwera president wawo Enoch Chehana, anthu amene anapanga chipongwe kuumbuza anthu aja kukhapa anthu aja. Ine ngati minister, ine ngati Secretary General ndikulamula Malawi Police Service ngati ili Malawi Police Service, because everyone knows now kuti Malawi Police Service si Malawi so Police Service ndi MCP Police now. Nimaganiza ngati ili Malawi Police Service achimwendo kubwera kwa dzulo akanayankhula kunena kuti aja amene anakhapa azinzawo kumpoto afodi aja amangidwe. Akubwera kuzalimbana ni munthu amene wangoyankhula ndi kubwezera mawu. Ine na amene ndikunena pano tagendedwa, tamenyedwa, tavulazidwa ndi anyamata MCP and anatulusa mawu kunena kuti ku Central Region kapena kuti kulilongwe sikungapite wina aliyense wa chipani andi kumene kondi kwa Chakwera sazalola kuti kwa Chakwera kuzipita zipani zina zili zonse accept MCP. Nimaganiza ngati kuna kuti achimwendo banda abwera ndi kuyankhula kunena kuti zimene zinachitika zija nonse ma activist nonse ma CSOs tikukupepesani sizachitikaso. Ndipo ine ngati Secretary General pofuna mtendere ku dziko lino ndikuitana zipani zonse zimene zili mdziko lino kuti zibwere zichitise msonkhano wabata ndi mtendere kuno ku Central Region. Andi mukuyembekezera kuti mupite ku simukuyankhula mawu mtendere, simukubweresa mtendere. Taka ndikukupemphani kuti president wanu abwere ayankhule kunena kuti Lilongwe kandi Central Region ndi ya wina aliyense chifukwa ndi Malawi. Abwere ayankhule kuti onse amene anakhapa anthu kumbowe amangidwe. Abwera ayankhula kuti onse amene no akukhudzika ndi nkhani za Katangale awa amangidwe akayankhe mlandu. Lero mukubwera ndi kumaopseza, lero mkumabwera nkumayankhula za Chikwanje, Daudi Chikwanje, kumanganso munthu amene anayankhula kubwezera mawu amene munanena kuna kuti kulilongwe nkosapitidwa, kulilongwe ndi kwawo kwa Chakwera, kulilongwe sangasawereko wina. Mawu amene aja somuna mangidwe nawo, somuna mange wina aliyense. Amene mwaona kuti ni mawu ofunikira, ni mawu ononga opereka chiopsezo kuziko, ndi mawu a regional governor wa Eastern Region. Nimafuna ndikuuze ni lero
Eastern Region Governor atulusidwe ku polisi, either you like it or not. Ndime pamenepo sindifuna kuyankhula kwambiri za regional governor, but let me command you today, regional governor Chikwanja atulusidwe. Ndifuna ndiyankhule choncha Malawi kunena kuti zulo Richard Chimwendo Banda akunena kuti china chilichonse chimene chinachitika kumbowe alibe nacho ntchito. China chilichonse chimene chinachitika kumpoto kusatira kumenyedwa kukhapidwa kwa osatira chipani cha Ford alibe nawo ntchito. Chimene ali ndi ntchito ni munthu wina aliyense amene akususana ndi boma lawo, amene akususana ndi zoyipa zawo, amene akunena kuti no boma la Chakwera ladulisa zinthu, boma la Chakwera likuba, amene afuna kufufuza bwino za mafuta amene abedwa mdziko lino, amene afuna kufufuza bwino za mmene zinthu zikuvutira ndi mmene zinthu zakuyerera dziko lino, amene akudzudzula kuti ife tikudzunzika, amene onde kuti si anthu abwino akuyeneka kumangidwa. Koma iwo amene akukhapa anthu, amene anajambula mavidiyo opseza kutukwana kuyankhula atanyamula zikwanje, amene ondi anthu amtendere ku dziko lino. Malawi tuziona zimenezi. Kaya munimva Malawi kaya. Ndeni mafuna ndiwawuza Chimwena anga Chimwendo kuti ukatambatamba uziyang'ana kumawa kuopa kunga kuchere. Chifukwa nso mawu amanena kuti chule anadabwa m'madzi muli mwache muchidabwe. Komanso ni mafuna ndikuwuzeni ife Amalawi sitikuopa. Ife tikudziwa bwino kunena kuti polisi mwayigula, polisi ikupanga za inu, Mayolamu sakumvera Amalawi akumvera MCP, andi ife ngati nzika za dziko lino tikhala tokha polisi. Ndiyankhule choncho, ife tivala mphamvu zoteteza demokrasi ya dziko lino. Ngati polisi sikutiteteza, anthu kukhapidwa okhapawo sakumangidwa, anthu kuba okubawo sakugwidwa, anthu kuchita katangale ochita katangale sakugwidwa. ACB kumaona katangale yense amene kuchitika ku Nokmamu, amene kuchitika ku maparastatal companies ku ACB ya klachete ya gulidwa polisi sikuona china chicho siti kuchitika. Then you come to us kuna kuti mukhaleche chonso matiyankhula mawu amenewo mukutipwetekesa na mtima. Fa Malawi tikulira, Malawi tikuzunzika, Malawi tikufa, Malawi tili pamoto. Lelo you come with your nonsense statement to the to Republic. I don't think inu ni sogoleri. Koma ni mafuna ndiyankhule chonchi kuna Malawi mawu amene wayankhula Richard Chimwendo zulo si mawayeka, ni mawu ochokera ku chipani, ni mawu ochokera kwa Chakwera, ni mawu ochokera kwa akuluakulu onse. Ndipo chipani icho chagwirizana nazo kuti abwere azitiopseza ife, abwera tikhazike pansi ife. Ndicho likachona kuti Malawi tibwerere ku one party system, mwale mamadzi achule awerenga. Ndiyankhule chonchi zulo Amalawi timayembekezera kuti Richard Chimwendo Banda ayankha funso limene Sylvester Namiwa ndi Sided anafunsa kuti kodi bwana amene anakubweza ni kukuuzani kuti ndege yazadza inu musakwere, ndege yokwera anthu 19 koma munale anthu 9, anakubweza niyo ndani a minister. Timaganiza zulo ni nthawi yokuti ayankha potengera kuti nthawi imene anapasidwa ndi Sided inatha. Ndiye timaganiza kuti ayankha, timaganiza kuti ayankha kunena kuti kodi nkhani za mafuta zili pati, anthu abadzi ndalama zochuluka. Tatiyankheni. Achimwendo ngati Secretary General timaganiza kuti abwera ndi kuyankha kunena kuti sopano tagwirizana kuti president sakuyendayendanso iye yakhazikika sapita kwina kuli konse pa Malawi ndizoona dziko lafika povunda. Malumwe acha mukubwera kumatiopseza Achimwendo. Aruta continua. Malawi wake up, Malawi stand up. Malawi ndi watonse uyu osaopa osachita mantha. Amalawi timayembekezera kuti atiuza kuti no black box jairi kuti. Amalawi timayembekezera kuti atiuza kunena kuti abale nkhani yokudya chakudya mdziko lino taikonza, ndipo chakudya sopano mawu akumanena lero chimanga chikhala chikupita pena paliponse kusatira kufa kwa Amalawi amene akufa ndi njala. Akubwera kuzatiopseza, akubwera kuzaopseza chipani cha DPP, akubwera kuzaopseza opposition, akubwera kuzatiopseza ife Malawi, akubwera kuzaopseza makampani. Do you think all of us we can kneel down and worship you, Mr. Chimwendo Banda? No. You are making a very big mistake. Nimafuna ndiruche dziko la Malawi kuti siti kukhala chete. Ndipo ndiwauze ndikuwathokoza
a DPP musayankhe iya ayankhe ndi Amalawi. Mawu amene ayankhula chimwendo ayankhe ndi Amalawi. A DPP khalani, a Ford khalani, a UTM khalani, andizomvetsa chisoni kunena kuti nomwina chimene chikanakhala pasogolo kupanga endorse maganizo a Mary Chilima, mkazi wa malemu vice president wa dziko lino, onena kuti pakhazikisidwe commission of inquiry. Ngati kukanakhala abwenzi oyambirira before us, before maloya, before zipani zina, before Amalawi, chikanakhala chipani cha MCP. And now MCP lizi si kufuna sakuyankhula china chilichonse, za ripoti sisi kuyankhulidwa china chilichonse, mafunso a Malawi sakuyankhidwa china chilichonse. Lero lino malo mauti ayankha amene uja kuona ena kumayankha nkumamutukwananso Mary Chilima ngati chitsiru. Ndimafuna ndikuwuzeni kutino time will tell. Let me repeat, time will tell. And very soon muyankha china chilichonse nditu, either you like it or not. Koma wina aliyense amene akukhudzika ngati ngozi imene ija pali wina amene anaipanga mechanism. If there is something behind that accident, let me tell you, Mulungu avumbulusa nditu. Either you like it or not, ndino angwiro, Mulungu aonesa ungwiro wanu. Ndino ipa, Mulungu aonesa kuipa kwanu. Izi ndikuyankhula ine Mr. Game Changer. Nimalize ni mauawa lero lino. Ngauda Amalawi wosa wopa, wosa tekeseka, wosa bwerea mbuyo, wosa vomereza za uchitsiru. Malawi ndi Malawi watonse. Andi Malawi mudziwe achakwera akapita kunja akuendera ndalama za inu, akamadi akudye za inu, magari moto akuendera a inu, china chilichonse akuendera cha inu, pogona pa inu, zofunda za inu, chimozimozi nduna zawo zonse. Nawo palime kuopa chifanya ndi munthu atamwika pa mpando ali ndi mphamvu. Ndimafuna ndiyankhule Amalawi Police Service ziwati sitikuopa china chilichonse ya. Timalizeni timangeni mwamanga chikwanje Eastern Region Governor. Ndimafuna ndikuwuza ni mumanga tonse, konsekani mumange tonse. Ife ndife Amalawi, ndife nzika eni nthaka, kubadwa tinabadwira momuno, adani sanga tiopseze. Amalawi tentidzuke tivale zilimbe, ndipemphe zipani za opposition. This is not time for you to silent. This is not time for you kumapanga zinthu zina ndi zina. This is time kutitonse ngati nzika za dziko tigwirane manja timenye nkhondo. Wosazikonda, wosakhalirana kutali. Wina aliyense amene akuti zinthu za nyansa tigwirane manja. Amalawi anthu anali kukasungu. Anthu akukasungu maloma kuti achimwendo akanabwera kuti ndizoona feteleza wadula. Anthu akukasungu mmadalira ulimi tisisa feteleza, mukubwera kumaza nena zopseza ziko. Maloma kuti mukananena kuti yayi anthu akumwera iyayi ulimi tisisa feteleza, tisisa zinthu, tisisa mbewu, tisisa feteleza. Inu anthu akumpoto tisisa mbewu. Inu anthu aku Eastern Region chimodzimodzi pa Central Region chimanga chiyamba kupezeka pena paliponse. Zinthu zathu atikupezesa. Taganiza kuti tipange mafuta wa asikireko mtengo akupweteka mzika za dziko. Taganiza ife kuti pofika masiku akuti zipatala zonse za dziko lino mankhwala ayambe kupezeka. Amalawi athu, abale athu, azinzathu, anthu amene akuti angena ife ngati azitsogolera apulumuke. Lero mukubwera kumaopseza dziko. You think we Malawian we can sit down kumamvetsana ndi kunjenjemera pa zimene mwayankhula? No. Ndikuyankha zimene chipani cha MCP chayankhula dzulo through Secretary General wawo kunena kuti we Malawians sitikukuopani, sitikunjenjemera nanu, sitikubwerera mbuyo, sitikukhala chete. Andi ngati kuti manga poti ndi chikhalidwe chanu mmangani. Abale athu amamangidwa akadzudzula mbuyo mutayi yakamuzu ndi zimene muli nadzo. Akayankhula chonyansa simfuna kukonza koma kumanga kapena kukhapa. Akachita zinthu zabwino iye simfuna kuvomereza koma kuwakhapa anthu, kuwamanga anthu, kuwaopseza. Tiye nazo. Ndani mafuna ndikuwuzeni mayankho akunena kuti maloma kuti mwayankha Malawi mupangepo action ya anthu amene anakhapa anzawo mukutiopseza kuti tikhale chete. Maloma kuti mutengepo action ya zigawenga zimene zikunkaziopseza dziko lino, zimene zalowa mdziko lino simukuyankhapo koma kutiopseza. Maloma kuti muyankhepo nkhani za maidi simukuyankhapo koma kutiopseza.
malo monena kuti no mubwere mutiuze za mbava zija zimene zinaba zindalama za nkhaninkhani ndizinafisata munazitaye zimene nde zinayiwalidwa Amalawi tinazisiya mulibe nazo ntchito. Nkhani za maidi malo muti muyankhe mulibe nazo ntchito. Mukubwera nkumati opseza ife nzika za dziko lino tiope tinjenjemene tikhale chete mupange katangale wanu obera zisankho mupange katangale wanu opitirira kuononga dziko lino kuba chuma cha dziko lino. You think we Malawian we are stupid? Malo momwera mkubaza auza Amalawi kuti Amalawi itamva kulira kwanu, Amalawi itamva kumwalira kwa Amalawi amene akufa pa ngozi za panseu, ngozi zozimangirira, ngozi za njala. Tamva zimenezi tikonza ndipo tazipanga motere ndondomeko yetu taika motere. Mukubwera kumati opseza Amalawi tikulira. Ndirekeze pamenepa. Amalawi aruta kontinua. Malawians, let's all stand up. Malawi ndi watu, demokrasi palibanga ipe. Apolisi ndikuuzeni musavomereze china chilichonse chonyasa facho kuti wakuuza niyo ni bwana wanu. Tientonse tiime tipenye kondo yomba Malawi. Ine ni Mr. Game Changer. Chikondi cha usi. Siku la bwino.